Menagih pula main sulian kira sana. Cako dia awak mencuba-cuba main sulian sekena menagih jadi bertambah logo kesudahannya. Leton tu dia sana sedonyo logo nan sebentar ko tu judulnya tu ndak bukit nyonyong leh. Ndak tentang nagori tiaka deh. Tapi judulnya itu tentang batang belubuh. Kok dicuba logo dendang bunyinya menjiko sana. Jonya ayenyo batang balubu ne tuan tanpa anandari ne tuan dan gugu anunang nan gugu anunang pilya de tuan lainan katuju ne tuan kami balu ne sana lai samo godang itulah logo kira-kira sana. Judulnya batang Jonia ayenyo batang balubuh. Tapi perlu ambo alih kecek sekalian sana indah ambo pencipta dendang ko lah hado sajak turun temurun sajak seisuk aslinya banamo Talago Biru. Talago Biru Jonia ayenyo tampak dari Kota Malintang. Itu nan aslinya tapi nak sesuai je nagori awak aden tukar jo batang balubuh. Kan masuk dah awak jadinya sana. Kan lebih sesuai je keadaan awak jadinya sana. Itulah kira-kira. Kok kita tahu ruan ota balik kok muak sana sedo mendongan dan miko. Jadi ota ulun kini awak sambung lah bilo-bilonya lah. Kok besok cek lai kok bilo-bilonya lah tapi insyaAllah nan cerita nan ota banyak nan kedi cerita jan comeh. Ado toru ota nan kedi cerita tonang lah sana sedonya. Sekali lagi ambo mengucapkan terima kasih banyak nalah menonton video iko nalah magi nampu ke halaman tiaka guguk tompe awak berkumpul di siko. Harapan awak, doa awak sadonyo tentu awak sehat-sehat sadonyo andaknyo, rasoki lancar pula andaknyo. Itu saja doa awak sana sadonyo. Kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.